Siyabingelela ubaba umongameli, ubaba uNtumba, mongamelikazi, ikhabhinethi yakho, sililo sonke, madikhoni, mavolontiya, general wami ngiyathoba, ma-captain, ma-vice captain, ngiyanibingelela bazalwane. Siyikomiti kusuke kuthini othandweni bazalwane. Sicela ukuvalelisa uvidiyo wethu. Kusuke ekomidini lerijini kusuke othandweni. Amen. Thatha ithuba ngibingelele ubaba wethu, ubaba umongameli, ubaba uMakhedama, Njomane kaMgaba, eyaduka iminyakanyaka yatholakala ngowesikhombisa. Umakhulu emini abafakazana bekhulu ebusuku. Ngiyathoba, ngiyathoba baba wami kakhulu, the first lady, mama wethu, mama mongamelikazi. Bese sithi bazalwane, cela uku-observe yonke i-protocol ngenxa yesikhathi, kodwa uku-observe kwami ngi-observe egameni likaJesu, because singaze si-observe ama-protocol a-wrong. Alibonge igama lenkosi, ngoba kuningi umoya evunguzayo.